Ma roulennan jenor sonjal e Indianet Amerika e ta surroa leur cheuden se. Ah ya, chete. Mui un tipi hag ur jo. Mais ne cheut chen simpl a ze. Un Amerindianet EVV bat tipiao kwefo jet plueno war o fen aronset e pebler, ne oen che un darn vrasan hag un Amerindianet. Klokadora un tamuch jeter siouet ipad ur prentat resis. Mez un darn vrasan an eue oe anternomad pandeduir e oent labourorion doar. Gouniet veze maïs jeté de square, mais ne zeseven chet lonet hag e oeret deue jibouesat aveit debain chutch. O anez oe e pri pe e doar, mais solut per lieu sang. Kerioù braz zo bet eo, el ker kaokia e reter stado unanet, savet jet sevenadur ur Mississippi, ardro ur bleadao mil. Bout e vize bet etre 15 000 ha 30 000 a dud i chomaon, betech ur bleadao mil poarant. A Marsen e oent entadao kour ur siouet. Un tampel hag an tipio neuzen. Implij un tipio zo liammet jet ur chanjamant bras pontus ba bue un Amerindianet ur ronset. Pandet juir e oent dianav jeté irok ur seitek vet kantvet. Ne oet che hag ur lonet se e Amerika irok bout bet digaset jet ur spalionet adal ur wezek vet kantvet. Un dar ampret jet ur ronset en deus laket poblo el ur siouet de chanj pen da ben. Loket o deus a gochte ur labourdoir, aveit de liain un troupeladao bizonet a donet de vout nomade ardro ur bleadao 1050 en 30. A diar neuzen o deus kroget de implijain NTPO. Mais trauzo ninche liammet jet ur siouet tambet. El ur fet de zouarain bourra leur brezel. Groet e veze bet, ya, mes jet un uronet kochte ur anada. Gobir un drasen e servige de verkain ur peor hag e veze laket un arm bennak bandoar, mais pas ur voural dreret. A ne veze cheut chemeret endro aveit monet de robir ur brezel. Un dra aral bremañ, ur skalpao. Groet e veze jet poblouzo irok don e diger un europeanet, mes liammet jet traoù o religiel a reseblant. Laket voe un Amerindianet de robir un drasen ur vro a ber jet un europeanet. Rak roet e veze argant deue aveit kaouit skalpao o ene bourion. A gred e oe bet jet tuduen e aveit gounit o zambara. A dor de ruiet e oe begret e Europa ipad un enamzer jet poblozo e. Mais perak e oe bet simplet chemen se cheden un Amerindianet. Liammet braz e jet un dan an vet William Frederick Cody. Buffalo Bill veze graet anezhañ. Hiner zo bet jibouesour bizonet pewe yaouank. Krouet en doe e triwec'h kant tri ha poar ugent un abadenn le change l'air. A wild west, wild, a wild, a wild west show. A wild west show. Wow. Hag a bar e veze diskuet bue un dud i pad aloubadeg ur vro. Mais jet chedennou faos e l'air, el just. Diskuet veze un Amerindianet el tud gouy. En terre noire, ur jet plumeno ar pen bep ani, i klar ar l'air skalpor burpet. Brevras. Un abaden zo deiz de vout mil vrudet hag e oe beur wariet ur bed a ber. El ben diskouadego olvedel e triwerkant naw a poarugen a min naw rant pimp. Ur cheuden nameti oe hag un Amerindianet ba pen un dud. Hag e vo chemeret ur cheuden se, ba filmao, tolenao, hag aral hag aral. Klokad ora eo jet ur oan de ziskoueain pejen gwi eo un dud irog don e diger un europeanet. A krouain mojen amerikan un arokaden. Per ne dalvatched eo un Amerindianet sort bizounoursет a inep d'ur brezel pe trapsorse, irog don e diger un europeanet. Boudoue brezelio a feulster etrize dija. Un drasen ve adkavet e pebler a reseblant. Ah bah, ne tcheut juir.